Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangog mo niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Alright, marena aga po sa gabos ng mga para hiling, para dangog, as in mga para antabay. Dito po naman sa tuyang simanal na programang hatod sa Indo kang BU Extension Management Division. And igwa kitang sarong bisita, hali po sa BU Tabaco Campus. As in yaonan sa kuyang partner, si Professor Edgar Barameda. Partner, go ahead po. Siyempre po partner, gusto niya kasi pag-iribo dyan sa Laucan Bicol University sa Pangyayang Kansultang Presidente si Dr. Baby Boy Benamin Dinebres, po sa mga Vice Presidents, mga Deans and Directors, mga estudyante na mabarali ka na a few weeks from now. And then of course, sa mga teaching and non-teaching faculty, non-teaching personnel kan Bicol University. Good morning, Sendo Gabos, Tabi. Alright, introduce tama na sa tuyang special na bisita mo niyan na episode kan sa tuyang programang pang-edukasyon as in pangkabuhayan. Ipo si Dr. Alex Kamaya. Yan. Siya ang otoridad, siya ang iguanin hararom as in mahiwas na kabatiran tapit sa mga nagtutubo dyan sa kadagatan. Tama, sir. Tamang-tama, partner, napapanahon sa tuyang tema. Primero, under man siya sa SDG itong so Life Below Water. Yeah. Tama. Life Okay. Below Water. SDG 14. Yan, SDG 14. And tamang-tama, napapanahon ni tayo na tutakaroon kayong pagkaaga, minasuporta rin kan mga nabubuhay dyan sa kadagatan ta. Ining pigapod tang, ano ang role kan mangrove, seagrasses, as in coral reefs sa mga kadagatan ta o sa fisheries digdi sa probinsya ng Albay. Siguro, Sir Alex, haputon dira direkto siya. Ano ba ang role kay ning pigapod tang mga mangroves, mga seagrass, ining mga coral reefs digi sa tuyang fisheries section, lalong-lalo na sa mga kadagatan tao? Iyo po, bago po kita, sir, nagpapasalamat po ako sa programang pang-edukasyon at pangkabuhayan, lalo na kay Sir Ed and then Sir Seth po sa pag-imbitar sa kuya ngunyan. Sa mga parehinan nyo po, Diyos maray na aldaw, miski mauran-uran, sana po yaong kamo. Nagdadangog, naginanyog po kanyang programang Buhay Dagat. Okay. Fisheries and Aquatic Resources Hours. Uy, kumusta ang tamang plan, Sir Alex, mga pag-iribatin sa Biyot Tabaco o Sir Esconseni? Diyos Marinaldo po sa samuyang, sa yung pag-iriba sa Biyot Tabaco, lalo na po sa samuyang associate din, ay minsan mo samuyang OIC din, si Sir Esco de Jesus, asin sa mga pag-iribang, mga maygus sa research sa Marine Science and Fisheries. Diyos Marinaldo po. Kasi mga pag-iriba ta partner dyan sa BU Extension Management. Siyempre pa sa Ma'am Rico, and then si Ma'am Weng, Sir Ed, Sir Ma'am Pam, asin kadakol pang ibang mga pag-iriba dyan sa EMD. Asin sa tuyang presidente. Yes. President Baby Boy Nepres. Iyo po. Sige, sir, go ahead po. Sige po. So, ini pong sa tuyang topic nun yan. So, ining ang role o kaya kung saan ini ang trabaho ngayon ng corals, so mga seagrasses and seaweeds, ining mga mariw-bariw as in mangroves or kaya ining mga bakawan. Ano ang sa indang role or sa indang importansya sa fisheries sa Albay? Okay. So, by the way, ano ko girare po, taong kong emphasis si Sir Ian Buban. So, sa indo pong primerong speaker last time. Si Sir Ian. So, siya po ang nag-initiate po kaining programang ini.
So, tinaon niya yung topic, sabi niya siguro, Sir ngaya Alex, garo magayon ngayon para sa imo. So, sana po makatabang ako at makataon yung informasyon po sa yung mga parehinan nyo. Ano po? So, punan ko po, actually, may po kita ding importanteng topic sa satuyang sa satuyang discussion. Itong primero, ipamidbid ko muna ang corals para po ini sa mga satuyang parehinan nyo na gusto po munang mataong ki-informasyon. Ano ngaya ang kung saan very brief information lang po Yes. ini kang sa corals o kaya sa Bicol baga po bahura. Bahura. Oh, so ano po. And then sea grasses and seaweeds sa tuyang na punta kani sir. Mga sir, ano po, mariu-bariu. Mariu-bariu. Oo, no. Kaya so iba nga literally so seaweeds itong lato. Lato. Oh, pero po sarong klase sana yan sila to ano. Tapos itong mga bakawan or mangroves. Then ano ang sa indang mga importansya? Ano ang sa indang pigataong sabi nga ning ecological services. Kumbaga, ano ang papel ninda? Anong papel ninda Ayan. sa tuyang sa lalo na po sa fisheries production sa Albay. So ano po ang naika-contribute ninda? Ano po? So po nang po ini digdi sa sana po ang available po sa tuyang infographics igo Yan kita na. i-scroll down ta na lang po sir ano po ining corals or kaya ining mga bahura no. Actually si corals aro sa pinaka produktibong organismo sa dagat kasi siya ang nagtatao po o kaya nagbibilog ng pigapod na reef o kaya pigapod na reef building organism. Okay. Actually, sir, ang kaya nabibilog ang sarong isla ay dahil sa mga corals. Pag ini po napapasa, turn into mga sand bagay ini po. So pigapod na white Naging sand. napipino na ano. Opo, dahil sa pigapod na current dynamics o wave action, nakakabuo po nining mga isla. Ito na po kadakon na isla sa Pilipinas. Yun na Dahil yan. sa ano po, dahil po ini sa mga pirang milyon taon o kaya ribu-ribong taon na po ang nag-agi na nabilog po ining mga islang ano po. So saro kita sa pinakamayaman. Ano po, actually ang Pilipinas ay pigapod na center of biodiversity in the world. Ali po ini kay Springer and Carpenter. Ano po? So, pukusan ta po si corals. Madali man lang po ini maisiyan si corals ta. Ini po nakadukot sa mga pigapod na substrate o sa baba lang po ini sa dagat. Di po ini naghihiro. Then kumain din po kamo si sikat na sira na si Nemo. Si Nemo. Oh, si Nemo. Opo, si anemone po, speak istaran ni Nemo, ay kapamilya ni corals. Okay. Pero po, natatay na po siyang animals ini corals. Bago po siya plants or So animals po itong mismong nasa laog kang sa corals na ito na nagpapatubo po, nagtataon ng calcium carbonate. So bali siya po itong nagpo-produce kaining pigapod na reef. Kaya po diyan man nga naka-star sa mga iba-ibang organismo. So kapamilya man niya po ang mga jellyfish. Ang apod po kay ni sa mga Pylomnidarians na ni sir. So mag-iriba po sinda. So ano po ang saro lang po ang tanganing madali tang ma-identify si corals. Ano pinagkaiba niya sa sa mga jellyfish? Si jellyfish po nakataob ng arog kaini. Si corals naman po nakaarog kayo. Nakatangad. So mga nahiling po nindong gari nagruluwas na sa radit na mga gari mga kamot, mga tentacles po ito, sir. Ining nahiling ta Sir Alex sa video, iyon na iniyo. So mga iba-ibang klase ni. Next na lang po sir sa mga PowerPoint na okay. So bale, yan po ang pinagkaiba niya Tapos ang ngimot niya po, yaw lang, very simple lang sa iyang pigapod na body morphology or sa iyang body structure. Ibig sabihin Sir Alex, ining mga moon jelly, box jelly, gamos yung nag-star dyan sa mga coral dagat. Okay. Pag-iriba niya lang po. Bali okay. si corals isang classic yan sa family Anthozoans po. Yaon siya dyan. Kung saan pinsan niya po si anemone. So istara ni Nemo. Ano po? Garo kumbaga magsara diring hayop sinda. Iyo mo nang ganun. So bali po mga animals po sila. Okay. Mga animals. Garo sa pamilya man sa napulan niya. Iyo po, yung mag-iriba man sa naiya. Mag-iriba siya. Then, ini po si corals, ano po ang unique sa iya? Sabi duman sa Siguro sarong paper susunod na nabasa ko. Sunod na slide ta siguro. Sunod na lang po. Sunod na lang po. Sunod na pang slide. Sunod. Yan. Ini po si corals ang magayon sa iya kasi
igwo po siya ng pig-apod na symbiotic algae, microalgae. Kaya po si corals may color, sir. Kung hilingon ta ini mga bahura, nagboburublo ang kulay. Iba gano. Minsan nagbubula-mula, nag-yellow. Dahil po duman sa presence kay itong mga microscopic na mga microalgae, no? Symbiotic algae. So kung dai po ini, plants po ini, sir, kung dai siya, di mabubuhay si coral, sir. Iyan man ang pagkakan kang corals. Bako po, sir. Actually, Ano yang? Anong kung pag- sa sir, talagang part kan sa iyang biology ini na si kasi po nag-exchange sinda kang pigapod ng mga nutrients. Kung si plants ang pigatao po sa tuya baga sa environment is oxygen. So pigatao niya naman po sa oxygen through the process of photosynthesis. Ini naman po si animals, kita baga po animals, mataumang kita ng carbon dioxide. So piga-absorb naman po ni plant itong mga itong piga-apod na zoosantile, po. So bali po perfect relationships in the cell. Kaya piga-apod na Para symbiotic. pareho sila mabuhay. Yes po. Tagkulang po sa roser, malamang Aron pa lang ka ng relationship kang duwa, no? Yan na sir, ang pigapod na ano po ka ito? Ngayon, warang perfect na pigsasabi ba kang mga kabataan ngunyan. Ini may perfect na relationship sir, po. Walang forever. Yan may forever. Oo. Hindi may forever. Ini may forever. Ugaring Okay. sir, aram tabagang epekto ng climate change o Yes. bagyo. Yan sana. Pag ini po sir na nai-stress, ining mga soosantili, minaroluwas ini. Eventually, pigapod na coral bleaching. Yan na, bleaching. May Opo. bleaching. Garon. Yun na po, isa nagpapurati po. Nagpupuruti. Garon Yun man ang ang nagkakausa para eventually maganda ng Magadan na po Yun. sir. May tsansa po magadan. Pero may mga tsansa naman po sa mga pag-aadal na nabubuhay pa din, nakaka-recover po. Yes po sir. So bali, Okay. importante yun ang relasyon kan duwang ina na po. So, duwang klase po sir ang corals. Next na po sir, ang corals po may pigapod na hard corals and then may soft corals. Okay. Pinagkaiba po kay nit kasi si hard corals nagpo-produce po siya sir ning calcium carbonate. Matagas ining Matagas corals. po ini. Maski ma-fragment man ini, pwede pa po ini istaran kang mga seaweeds, mga lumot o kaya itong mga pwedeng bunayang kang sira o kaya sa mga shellfish. Ano mas gigada po sir. So ini yung pagsasabi ta pong gari mga natatada na parting ini, pag nafa-fragment ini, it will contribute para sa production kang makaproduce po ni mga isla o kaya mga sandbar na yan. Si soft corals po, in short, corals man siya, igwaman po siya ng symbiotic algae, so araw ka so bago, ugaring sir, makamundo, taday contribute sa pigapod na calcium carbonate production. Pag nagagadan po si soft corals ay ano lang siya, as in ma-decay lang po duman sa dagat. Although may mga nagsasabi man po na siyempre si soft corals is still very important part kang ecosystem dahil nagiging habitat o kaya nursery ground po kang mga saradit na sira. O garing po, pag-abot sa production kang calcium carbonate, medyo Dahil siya less. nagkontribute, Dahil masyado po siya. Dahil siya- Kasi dahil siya mababa po ang sa iyang calcium dahil- carbonate dahil siya production. makakakontribute sa posibleng Yes pagkaigwa po. ng isla. Yan. Yes po. Pero moving ini Sir Alex, ang soft corals, pero nag-move siya, Yes no? po, tama ka sir. And ini po talagang kung sa mahiro-hiro sa na ini pag naghukol. Unlike Pag po ini sa mga hard coral. Yan, no? Dito na Steady lang siya, po no? ugaring sir digdipig pahiling sa mga dakong na klase. Sa rapo-rapo, yaon dyan ang sa mga kampanahon na nagdaday pa ako, Sir Ed and Sir Seth. Itong sa pigapod na foliose corals, garo siya mga flowering corals structure. Darkula siya. So, may iwa kita di sa Laguni Gulf, sa parte po inining Palaw po di sa Laguni Gulf. Dahil lang po ako nakaday di sa Albay Gulf. Pero duman po dakol ini sa parting Gaba. Yan ang mga soft corals. Ano po yan? Hard corals. Hard May corals, So, bali din naman sa Laguna Gulf, mas lalo pong dakulo na klase. Very high po ang diversity kang corals na dyan. Okay. Okay? So, continue ko po, sir. So, ano po ang role o kaya ining papel kang corals sa fisheries sa Albay? Particularly, day po kitang particularly talagang specific sa Albay sa ano po. Pero, generally, pigtaon tang importansya ang corals dahil ano ang pigataon niya? So, sabi ko po, kasubago, nagigi siyang home o kaya nursery ground. Sabi di sa sakuya nahiling sa internet, courtesy po pala ni kang mga sa mga PubMat hali po sa internet. Ano po?
So, ang coral reef nagigi siyang harong kang almost 25% kang marine life da po, sir, sa bilog na mundo. 25%. 25% Home and nursery ground po ini. Sabi digdi, it provides habitats sa around 250,000 na mga species. Ang iba po digdi, finfishes. So may mga paripik finfish po ini. So 4,000, and then so iba naman po ay mga invertebrates, arog kang kang octopus, so mga shellfishes na yun. So dakulong pala nakikistar digdi Yes po, very sa corals Saro, na saro partner sa kada apat na nabubuhay Yaon sa dyan dagat. Yaon dyan lagi. Tama po, 25%. Tama si sir. 25%. So Opo, garo ni opo. magiging Sir Alex na garo diyan. Kumbaga sarong partner diyan nagupuon so pagbilog kang pamilya, pagdakula. Tama po, sir. Sagud pag nurture, etc. po. Gamo diyan nagpupuon. Opo. Although sir, bako kadakulaan kang halimbawa sir, taon-tang emphasis sila Gunoy Gore. Ini baka kaya pong corals, pigsasabi ta kanina na photosynthetic pa din siya, kahit animal, photosynthetic. Ibig sabihin po, importante na may sunlight penetration. Okay. Kasi po, dahil doon man si pigapod na microalgae o kaya susoos ang niya, sa mga hirarong pong parte, dahil na po siya ma-grow o kaya matubo. Dahil na po siya naman ma-stay. Dahil na siya Dahil naman po, abot ito kang pigapod na sunlight penetration. So, bali po, sasabihin ta, ilang portion sa nasa shallow part lang po kang coastal area ta, inimahiling ang mga corals. So, kaya baga po ang kadaklang kaini nasa mga municipal fishers. Yun. Duman talaga sinda nagsisira ta. Yaon niya dyan ang mga sira na sa mga binanwitan. Iyo pala, Sir. ano ko lang partner, mari parang mo lang gad, sa ining mga bahura tao, kadaklan na sa mga municipal waters, Iyo po. Iyang pala ang rason na kay puan, ini ma-expose sa sunlight, nga ni makapag-generate, maging istaran kan mga Tama, sirata. sir. Opo. And saro po sa mga indikasyon kang mga reef fishes na pigapod is mga makukulay. Mga makulor. Yes po, mga makulor iyan, sir. Kasi Pero pagkakaon siya sir, mga sira. may mga igwaman po na dahil kita masyado dahil tapig commercialize igwaman po dakol po halos kadaklan is mga commercial. Kasi ako sir, nagda-dive man ako diyan sa Pier Can Legazpi. Nakahilig talaga ako. Mga makulay talaga mga sila. makulay Iyo, na po. iyo. Malamang Iba-ibang sir, klase. hali doon sa kataning na may corals. Oo, nagdadaraw sa corals. Oo po. Iyo. Oh, narinig ko ba ng partner? Dakol man dyan po, actually, dakol man dyan. Mhm. Ikaw po, kita baga mga sira man na supig apod na pelagic fishes. Ito sugarin mga silver, like tuna. So sardinas, mga silvery yan sir, sa mga pelagic na po yan, mga swimmers inda, mga fast swimmer. So bali po, maski din corals, duman sila sa mga pelagic areas. Ayun, Ano po? Opo. So dakol pa po ini mga sa iyang importansya. Sabi di coastal protection, lalo na po may daluyong sir. Importante baga na dapat may barrier kita. Si reef nakakatabang po yan para bago po makaabot sa shallow area. So sa mga pigapod na intertidal or ito pong pigdasi-dasi ang kantawo. Iyo. Medyo magkalma na po ang hukol. Garong aram ko Sir Alex, pag may storm surge, sinipigapod tang coastal erosion, garong nakatabang naman. Nakakatabang po sila sir. Kung saan magpa-stabilize po kang sediment pati Tas po sa water mo. Siguro so impact mo na or sa current bago matama sa kadagaan, na-absorb na siya. Yes po, absorber siya. So bali po, Iyan sir, so tragic na nangyari sa kang super typhoon Haiyan. Yun, Yolanda opo, na halos opo. walang barrier. Yan, oo. Yes po. Kaya nakaabot sa sentro. Nakakaabot po So, dumaan. pwersa kang Although po talagang very prone sinda, pwedeng pasaon sinda kang hukol, Yes, so kaya sulog. Pero po at least sa side kang tao, natatabangan kita dahil Ayun. natural barrier po. Nalilesen siguro so impact Yes na po, posibleng sir. magtama sa Yes po, kadagaan. sir Ed. Okay. Coastal protection po ang ano kayo. Ang iba po, pigigibo man ining medicine. Sabi digdi, medicine da ini. Dahil nakakaano kita kayo, nakakakuha kita ki mga substance o chemical sali dito. And finally, dakul kini ang, siyempre pag magay ng corals, may pwedeng gibuhon ang lugar na maging ecotourism. Ayun, Recreation. So, bali po, iniapigapod ng mga gari, ecosystem services. Tama na, ito. Sabi mo, Sir Alex, na pag preserve ang coastal areas, pwede kang mag-dive, pwede kang Yes po. maghiling. Dakol talaga sir kung iniraraot sir siyempre madiit so sira. Tapos even ikaman saro ka ngaya pong local executive. Gusto ta ngaya madagdagan ang income pang sa tuya ngayon lugar.
paano ta pa kung medyo raraot na po sa coral reefs? At siyempre, sabihin tanang kulang na ang sira. At the same time, so sa tuyap, di kita masyadong maano kin mga turista. Dyan ako, Sir Alex, partner sa may partikang uwas, so parting kag manaba. Nakulang pa ang mga, pag nag-snorkeling ka, mahiling mo ang sa araram talaga. Buhay pa ang mga Indicator coral po yan, reefs. sir, na medyo magayong pa ang lugar pag talagang takol pa ang kasiraan ta dyan sa sarong lugar. So, importante po na talagang tawang importansya ini dahil tandaan ta po paray nanyog na ang Pilipinas po, ang Pilipino, halangkawon po sa populasyon ta ang very dependent kita sa fishing resources. Ang sa tuyang protein intake po ay halos nakabase halos kadaklan po sa mga marine products po. Yung mabintay sa to partner sa Alex, kita asarong archipelago, napapalibutan kita ng dagat. Yes po, opo. Yan saroon sa mga, ano yan? Sabi yan, advantage ta po. Advantage yan. ta, Opo, dakol kitang mga araw kayo ning ano. And then, given na ang sa tuya pong areas, ayan o. Araw po kayo tigpapahiling sa satuyang, Yan. sa tuyang PowerPoint. Demographics po, tayo, ang Lagunigol po, baga is sabi di saro sa major fishing grounds sa satuyang sa sa Pilipinas sa satuyang bansa ang sabi ni sa mga pag-aadal po lalo sa mga the late Dr. Suliman ako na siya sa mga research po kay ni ang sabi niya ang Laguna Golf ini po ang may talagang kung sa may tulo siyang very strategic po kaya ang lugar na ini kasi may pigikator niya po tulong probinsya sa Bicol Region, Catanduanes, Camsur, and Albay. So, di po sa Albay, kung hilingon ta, nakul kita mga corals dyan, So, sa bilog po Laguna Group, halos sabi digdi, nagkatao po iniki 26,000 metric tons in 1994, although nagbaba siya pag 2004, around 20,000 na sana po sa metric tons. So, guro sabihin, indikasyon ini sir na grabe ang exploitation ta Yun, mga marine products. Kaya to partner, kanagigyan ako, Sir Alex, sa may parte kang tiwi. Diyan nga nag-aaragi sa parting in between kang Katanduanes, Malagad income source. Diyan nag-aaragi ang mga tuna. Channel, sir. Oo, yan yan. Diyan nag-aaragi daw ang mga tuna. Opo. So talaga sir na very kita sabi di blessed with 17,000 hectares of coral reefs ang Iwason po siya, no? Pero majority po kayo nahiling sa Albay. Di po sa Albay side. So may tulo kitang sabi nga ni very well managed o kaya well protected na mga marine protected areas. Ini po sa tangod lang po ini kan Laguna Golf. Ano po? Di mo na kita po nag-emphasize di sa Albay Golf, di sa parting Legazpi. So bali po ining Tiwi, San Miguel Island sa Tabaco. Tapos sa Bakakay, last year po nag-survey kami dyan sir with Sir Ian. So epekto kang El Nino. Pero still very happy dahil they po ki-epekto sa El Nino. They po nag-bleach. Saro po ini sa magayon pong barita. They po nag-bleach. Overall, sa bilog na taon na pag-survey me, they nag-bleach si corals. Pero may mamundong istorya kasi di parting Albay Golf, sir. Sabi kang DNR, Region 5, igwa pong na-monitor na coral bleaching, dara kang El Nino. So, ini po ang saro bagay ni sir sa tata. Siyempre, mababa ang production ta kay ini. O kaya, sabiyon ta ng pag may bleaching, yun na nga ni Ian, pwedeng pong may epekto man ini canopically sa tao. Ano sila nagkakos kang bleaching? Sir, sa El Nino. Yes sir, actually dakol na klase. Pwede man ang mga chemicals, mga pollution. Although ang di masyado sa tao, ini po pigapod na massive bleaching. So sa dagat po talaga ini. So ang saro po sa pinakanuta ang global warming. Itong pag-init po kang Kadagat, tubig dagat. Talaga pong ipaputi kay nining Siguro Sir Alex, ang mga coral reefs may hanggang temperatura lang na pwede silang maging. Yes po. Certain around 32 degrees sir. Ano na yan sir? Maputi na siya. Sa tuya, garo, 32 kung sa degrees. tao, kalinturado. Kalinturado na. So dahil ang kayang makasustain o makasurvive kang coral reefs. Iga po sa mga pag-aadal ngon kaya po nag-attend kami kang by the way kang sarong simana sana sir. 3 days kami sa Cebu nag-attend kami kay itong Philippine Association of Marine Science. Ako by the way regards kay Sir Renan man, kay Dr. Renan tapos kay Sir Ian. Bali po na ilingduman na
overall kahit medyo yaon na kita po sa katahawang kang climate change, ano po, may El Nino na kita, nagkukusog, nag-intensify so El Nino. Still, igwa pa man po kipo pigapod ng mga resilient corals. Igwa pa man sa Kaya nag-adapt naman po little nag-a-adapt by na. little sa corals. Oo. Igwa naman po mga nagre-report duman sa itong sa conference na ito ning apod kay ni recovery. So kahit pa paano, sir, siguro data lang masabi direct talig di sa tuyang programa, pero masasabi yung nagbe-bleach of corals, pero igwaman sinda po kipigapod na recovery. Period. Anong partner, Sir Alex? Karon nag-self-recovery siya. Yes po. Siguro po ini pigapod na adaptive species na ini sa dahil sa mainit na temperatura kan dagat, mainit pa. So bali, siguro sir sana yun ang pag-asa. Pero ang hapot, anong klaseng corals na ini? Yun, Kasi kung ini-resilient, tapos dahil aram kung pirang klase na sana ang corals na pili mag-grow. Kung saan baga, sir, yung toughest na species na sana pwede nga. Iyo, so kaya makasustainer, makatagal Iyo po. din. Unlike ito na medyo nga dakol na klase, ngunyan baka pili na sana. Ano po? Because of the harsher environment. Yes ano? po, harsh na po na environment. So wala pa man Sir Alex na pag-aadal kung anong klase lang ng coral saan pwedeng Igwa na po mag-sustain. silang may identify, sir. Itong sarong klase po na Acropora. Crobora. Acropora po. Acropora. Acropora. Siya po, so gari may polyp sa katahawang, kaya piga po na Acropora kasi may pores, may sa gitna po kay itong so sa iyang, gun sa tip kan sa iyang igo po siya ning polyps. Ayun. Ano May siya? Hard coral siya? Hard corals po siya, sir. So saro po siya sa pigre-recognize kang mga scientifico na gari piga po na resilient o kaya heat resistant species. Opo. So bali po sa ini ba mga pagtataramang ng mga siyentipiko sa bilog na mundo naghaharanap pigsasabay naman po nga ni dyan sa pigapod sir na biotech, biotechnology tanganing kung pwede mag-produce na kita king mga corals talaga na mga heat resistant. Okay. Kung sa paroy baga sir, Iyo. wala ki mga ngaya resistant sa drought o kaya Iyo. resistant Meron sa kaya, yung baga sir, oo. igwa na pigde-develop para sa Na kayang mga maka-adapt. maka-adapt na sa mga Nabubuhay na maski sa tubig dagat. Yes po, sir, opo. Halimbawa ba ngayon, so kung sa crop ang kamuti ngayon, maski dahil tubig masyado, pwedeng magtalubo. Tama, sir. Sa coral, may mga argument ka na Yun na po, ginagibong pag-aadal. tigigibon naman po iyan. Kung makakahanap ka po sa mga journal sa online, iba na po nagpapadiit ka na nagre-report sir. So, dako lang tabang na kahit papaano ina. May pag-asa. Pero still, dapat sabayan pa kang protection kan tao. Yun, Ang aning, kung saan, mag-sustain po ining mga Actually, organismo. Sir Alex, iyo po ang sunod ko sa mga hapot. Gura anong pirang porsyento kang coral destruction or bleaching, for example, ang kontribusyon kan tao. Yun. Kung igbalang po. Medyo ang magayon data. na nga po ni Sir Oo. Zeta. Magayon na po iyan. They actually sir, kung local scale, dahil pa po kita kayo na pag-aadal Pero sa iling ko po sir, gari sa ko sana sa siguro sir experience ko man pigiling healing ko. Siguro mga 40 sa bintana. Hindi sir, estimate ko lang. Si 60% si natural Okay. impact o kaya. Pero hindi siya ni sure po. Data po ini. Pero gusto sabihin sana cancer, ini pong dawa, ta natural and man-made na stressors po talaga. Stressors. Ay talagang nakulaw na contribution. Sa sir, po kung yun. sa contribution kang tao sa arog kaining kang corals o coral reefs, ano ang mga forma kaiyan na kang tao, na ang tao ang sabihin ta ng culprit, kung ang corals ta ngayon Iyo po. napapasa, nagbi-bleach. Inibaga sir na kung hilingon taang sa tuyang ngayang sa navigation, sa example, navigation. Pigbarita pa sa nabaga kang sa tuyang news na duman sa parteng West Philippine Yun. Sea. Arani sa Pag-asa Island. Sa Pag-asa Island, Ito po bagang pagsadsad kang barko. Yes, Sa itong yun. nakakapasa. Okay. Ang iba po kan irreversible na po ang pagkaraot o talagang kung grabe sa pagkaraot ang iba naman po kayan pwedeng magtubo pa. Pero sayang kang imagine ta po pala dagdag ta impormasyon sa mga pairinanyog ta na ang average po na pigdadakulak ang corals in 1 year ay 1 centimeter lang sir. Oh. So gustong sabihin ta sir, bumilang ka kipirang sentimetro, taon na po yan. Kung may kadakul kang harong na ini, ito ning studio na ini, ang corals na nahiling mo tapos nagkaparasa lang. Yun. 100 years, Oo. dekada, Yan.
Ayun na po yan, sir, ang dinakula kang Yun. corals. Parehas kan mga stalagmites and stalactites, ano? Ang Yun po. madiiton sana ang adjustment. Tigdi ba sir sa several years ago, itong sarong Vietnamese na na ship na Oo. nakasadsad dyan sa Albay Gulf. Opo. Nagbayad sin ng around 4 million pesos Iyo po. para i-structure ito. I-structure. Kaya ako sir, Alex, bigahapot mi ini, parang ma-visualize kang tao kung ano ang mangyayari pag sinda nakaka-contribute ning dakula sa destruction kong Tama po, coras. sir. Opo, opo. Dahil sabi tangani, baga sabi mo nga ni, ini ang mga istaran, ini ang Mga bunayan. yes po. Takundara ini, kaya baga sir, ang, sa fishery codes baga sir, bawal ka magamit nin mga destructive na mga fishing gears. Fishing gears. 15 kilometers from the shoreline. Sure, opo, tama. Siguro ini ang gustong Saro i-protect. pa po ito. Opo. Ito pong mga gamit na fishing gear pa po, saro pa po yan. Yun, Opo, blast fishing. Yan, Number blast one po si fishing, blast illegal fishing, Oo. yung pambubomba. Opo. Sa paggamit kang sosa or Yan, sodium pag- cyanide. Pag-ilo kan ma. Tama, yan po, nakakadamag yan sa Oo. pag-bleach po ang corals. Yun. Ang mabuti ni Sir Alex, idagdag ko ano ni partner na contribution kang mga tao. Ining pollution Sir Alex. Yes po. Nakulang factor man ini. Nakulang po yun. Balang Factor kitang po. plastic, mga ano yan, Yes waste, po. industrial waste, etc. Sabi na dyan sir, ang ano, and mga ano baga, mga pesticides na Oh, yun. Yes po. Naga- So, yes, hali no, po sa... Opo, actually po, ini pong kaya po pag nagigibo ng mga programa sa tuyang gobyerno, kasama yung SOAPLAB. Yun, no. Kasi siyempre, kung ano po ang pigigibo ta duman sa taas, eventually, Yes sir. maabot duman sa baba. Naroon ko ano kay Sir Tony Payonga. So, Opo, parang sarong integrated na po yan. Integrated Integrated na. coastal Kung ano niya sa taas, pag management. minababa sa baba, Opo. apektado. Daramay gabo. Daramay Yes po. gabo. So, Halimbawa, nagkakaigwa ng illegal logging. So, eventually, ma-landslide yan, sir. Ano? Siyempre, nakalbo na sa tuyang mga kabuludan. Then, yun na po ito nagkakos kang erosion. Yun. Finally po, mabagsak ini duman sa dagat. Tamasabay ini sa salog o kaya sa Yun. pagbaha. Sir, yan sir ang Siltation. yan ang maanong kaso, Siltation. makaanong kaso sa Sorsogon Bay. Yes po. Natakob po baga siya sir. Opo. Diyan talaga gabos Bata sir. naghuhulog. Yes po, tao. Yun. Ano ba ito? Closed ba itong Oo. bay? Ano po? Subali kung sa gari catch basin si Sol. naramdaman ko partner. ang chance sa Ang pollution. bunganga niya sa di. Yan o. And then they said na inlet or outlet kang fresh na money Iyo, water. tama. Ito po ang saro sa Naroon ko partner ba ito? May bareta niyang sira, nalunod. May nangyari mo. Ito dyan sa fish Pirapo kill. Rapo, sa Rapo Sa Rapo. fish Rapo. kill. Oo. Opo. Ang ini pong mga fish kill. Although po, igaw man po yung mga reports na minsan ang fish kill ay dara naturally. Paano ngayon naging natural? Kasi, indirectly, they involve so activity kang tao. Alibaw araw ka ito kang panahon di sa mga lakes ta, lalo sa Lake Buhi, Lake Buhi. Yan o. may mga fish kill. So dahilan kang paglataw kang mga tilapia ngayon o kung ano-anong mga sira duman. Dahil although indirect pero sir igo kipig-apod na upwelling and downwelling sa mga sa mga aquatic environment. So nasa baba po na parte minataas yan. Gari upwelling po ito. So nasa babaw naman na nagbabaliktad. So bali po kung mainit or malipot o especially malipot po sa baba bigla po nababa. Pag nadi-disturb siya sir, nadi-disturb kung may bagyo. And siguro po sir, ang inimpiga po na upwelling and downwelling is natural cycle Okay. po. So bali po kaya kung medyo mainit ang lugar sa taas, pag nasa gapian kang nasa irarom na malipot na tubig, mataas po. Maibabaw. Dahil po nakaka-acclimatize sa mga sira. Tapos siltation ka nga sir. Yes, Sa mga sir. feeds. And then sa feeds, may mga chemicals po ito Yes. na na-store duman sa Kaya po, Saro ito sa contributory Yes, factor po. pa. Kaya baga Sir Alex, ang nangyari diyan sa Lake Buhi, for example, na-recall ko, garo regulate ang pagbugtak ni fish pens. Dapat at least araw lang kaining porsyento. Ta minsan garo di nakaya kang lake. Sa marine, sir, although ang topic na nasa marine, bako masyado, sir, kaya example ta sa na ito, mga fish kill. Yun yung nangyari sa Bicol. So far, kita masuro, sir, ti pamandig di sa Albay, di pa man kita masyadong nagkaigwaning incidents kang Sa ibang lugar po, na sa marine, igwa ki mga fish kill na po. Daran na po siguro ini kang pagbagong panahon, yung sa pang example, so pag po na upwelling and downwelling. Ano po? Mabalik kita sa PowerPoint. Sige tabi. Na-excite ako partner yung discussion ta. Pero ang magayon po digdi sa Laguna Golf, saro siya sa may high na production kang fishes sabi digdi 51% na sa bilog na Bicol region
ang pagko-contribute kan Lagunigon. Dako lang na porsyento, partner. Opo, More sir. than half. And Ano sabi ta? ni the late Dr. Suleiman and sa iyang co-workers, 49.6 or kaya almost 50% ay mga reef fishes. Yun na po ito hali sa mga coral reef areas. So talaga pong pagsasabi kay ni Sir na dakulao ng contribution kang corals and coral reefs. Ano po? So about, ano sabi nila, about half kay ni ay mga, o kaya 239 ay mga coral fishes. Iyaw na di-display po na butterfly fish. Bako ako masyadong expert. Sabay ang bataway, arungan. So mga pigapod na snapper. Snapper. 18 species din so damsel fish and so mga bataway Yun. kung ano. So bali dakulo na klase po. Dakol talaga. Actually, Kaya Sir Alex, sabi ko sa imo diyan ako na-addict na kung di talaga alagaan ng mga coral reefs eventually magkukulang kita sa pagkakanalig Yes, sa sir. dagat. Opo, Yan ang opo. pinakaano dyan. baka may mga certain period na sa mga aki ta, mga apo ta, baka day na aram sa pigkakaon ta dati. Day na ito na hiling. Yan. Considering, Sir Alex, posible na pag nagluya na ang mga sira, madumana kita sa grasses. Pwede, duwan na kita. Yun na next topic ta. Okay. So, dito po sa mga, ano ang mga pigapod na seagrasses and seaweeds? Next slide na po, sir. Okay. Sa Rusa, ang madali unsa na po sa pag, ano kan seagrasses dahil ang seagrasses po, garo ordinaryo man sa ng mga land grasses. Ano yan? Awot sa Garo awot nga. Oo. Kung may awot po sa dagat, may awot pan sa Naram dumango parte Oo. diyan sa parting Sorsogon, dakulong pa diyan yung mga dagat na din seagrasses. Iyo po. So, anong pinagkaiba ni seagrass and si seaweeds? Hindi po magayon na informasyon sa mga parenan nyug ta. Si seagrass po, garo nang ordinaryong awot na nasa hunas. Ano po? Yung mga awot. Igo po siya ning leaves na pig-apod. Ang iba po kaya lalo na susarong classic na nagbuburak po siya. Kaya mga ano po ni flowering plants po ini. Tapos may ugat siya na pig-apod mismong roots. Okay. Samantalang si seaweed, sir, so entire na ano niya, bigapod na body niya, ang apod ka ito, bilog ito, thalay. Thalay ito. Salay. Thalay ito. Tanganin makadukot sa sir at dahil sa darahon kang sulog o kaya kang hiro kang dagat, may pigapod siyang hold fast. Okay. So, kung sa ano baga. Kaya sir, kadaklang kang mga seaweeds nakadukot po sa mga matatagas na mga gapo. Si seagrass naman po, matanda din daw sa mga buhangin. Iyo plat na mga Yes na ganun. Opo. Okay. May ugat po siya, sir. And Iyo. then, so rhizome niya, ito po ang nagko-connect sa kada mga individual na grasses. Ini Sir Alex na mga ano yan, seagrass, seaweeds sa mga gapo, ano bauluhan manggila ano mga ano yan, corals na nakadukot or depende sa surface. Depende po, sir. Minsan, igaw mga seaweeds na nakakadukot sa mga live corals. Okay. O kaya, usually po, ang pigano kaya mga dead na po, mga dead corals na yan. So, Okay. talagang pigano niya. Pag nagagada na po kaya si corals, minsan may transition na. Tutubuan na ng mga lumot. Yun na po ito sa mga seaweeds na ito. Diyan nagpupo na. No? Usually po si seagrass kaya talaga diyan siya dumanser sa sa mga buhangin. So hindi sa hababaw sa ng Pero sir, yung mga seagrasses na yun, maliban niya sa seaweeds, nagiging habitat mo yan, sir, di ba? Yes po. Yan po ang ita-topic tayo. Tama. si seagrasses po ay apod kayo ni pwedeng dakulong pang naka-istar lalo na po itong mga sahang sample itong sahang sa mga shellfishes po dakulong kaan itong pong Ganun nagugutom ako, sir. Uli pong yan. Okay pala ba i-filing ta pa muna ining mga klasikang mga seagrasses. Seagrasses. Ini po so latest kanto ini po nagkagawa kaming project kang mga macrophyte species sa Lagunigon. Bali nakahiling kami ning 8 klase sa bilog na Lagunigon. Sa current na po ining Mga awot yan. Opo, 8 klase ini. Pero pag abot po di sa seaweeds, ini dakul-dakul po. Although kung hilingon ta po, ang majority kang seagrass and seaweed ay ang seaweeds po kasi associated na lang siya sa piga po na associated sa seagrasses. Okay. Majority pa din mga kaawutan, mga ining mga seagrasses. Pero po pag in-identify ta sa runta asin bubusisiun ta, next slide ta po, sir. Ang seagrass, ang seaweeds po dakulman iya na klase. Didi po so chlorophytes, po, sir? Ayun. Yung next na po, seaweeds sir. na sunod. Next na po. Okay. Yan. Iyan po.
Ayan po kasi po ng mga green algae around nahiling mechanic around 26 na klase. Gamos ini sir na sa Lagunoy. Sa Lagunoy. Pirang species ang tabi sir, Alex? Estimate mi kaini sir. Ulo na dagdagan pag may updated pa kami kaini. Oho. Pero di sa PowerPoint na nasa 26 lang po ini sir. Opo. Anong Malamang dakul pa yan. pinakang common dyan tabi, Sir Alex? Ang lato sir. Lato. Ayan, may lahi kita. May gracilaria dyan. Utong gari payong-payong sir. Pigapod na acetabularia. Dakulong kita kaan sa didi sa albay. Di ka karaon yan, sir, gabos? Gabos. Usually sir. Pigakaon. Bako po gabos. Ito lang na Lato lang po. Lato Ang lang. pinakaw mo sa to is lato. Okay. Opo, igwa mga ganyan. Next slide na po sir. Ang igwa po kita kaining pigapod na red algae naman. Kung igwa kita ki green algae, maugmad dahil igwa mang kipigapod na red algae ang Lagunoy Gulf. Ano po? Next slide na siguro. Ang No? red algae po ay Next may slide natin. 17 slides. Yan, May Yan. 17 Yan. slides. 17 species. Sorry, next slide. Ayan. Ini po, sa magayon, sir, na kasi colorful, mapula. Kaya po, gari nagbabase lang po ang mga sintipiko sa kulay niya. Kadaklan brownish ang common niya no. Opo. Color brownish siya no. Opo. Pero ini nagpupula-pula kaya ni Sam. Kaya kaya yung rhodophyta. Because of the presence kan sa iyang phycobilins, ito sa iyang pigments baga sir. Ayun. Ito kaya so sa kasubagan na green algae lang ko so sa iyang chlorophyll A. Ano po? Yun, green. Bali na Oo. po. Kaya, pero uli pula na siya, po, no? last ini po ini medyo diit lang ining mga brown algae. Opo, Phaeophyta. May bagon ini ngaran na lingawang ko lang. Brown May algae. nahiling kitang unsing klase. Ang pinaka-common ini siguro sa sunalin nindong sukula po. Iyo. Sugar baga mataron-taron na Iyo. naglataw sa na dyan sa Lataw dagat. mananggan. Opo. Sir, wala dyan, sir, pigagamit nga sa garo ingredient nga sa medicine? Igwa po sir, ganaon digdi pero although day ka masyadong aware kan Okay. sir sa medicine. Pero dakon na po digdi. Ang iba po kay ni pigasabay na rin po na pang feeds. Pigahalo siya sa Pigahalo sa feeds. feeds. Garo mga kurak ding ang to. Oo, opo. So, kung sa sir, dakol po ang products na pwede tang magibong kay ni. Sa yung mga estudyante sa Bicol University. So, siguro po, tawan tapan pansin po, ang pwedeng maging produkto. Dito lang po, pagkuha ko na direct na hali. Siguro, baka sa mga dararanasan na apod kay ni pigadara baga kan sulog so mga pwede ta pong gamiton siguro ito na, kung anong produkto. Ang iba po hindi pwede pang i-explore for food, medicine, and then yung ani po ito kung ano pa pong pwedeng importansya. Nari para ko yung partner Sir Alex pag makusog bagaan ang alon pigidarag sa iyan sa pigidarag sa iyan sa ang iba kaya. naanod siya Ang seaweeds baga sir, dakulaon na importansya dahil pigagamit na siya sa ining pigigibot ang gelatin. Yan, gelatin. Opo, sa seaweeds po. Ang gelatin ay ang seaweeds po pigagamit taman ining ingredients para duman sa lipstick ang mga babae. So dakul po talaga ang mga produkto. Although dahil tanong sir mapailing. Sir, gura ano ang average na rarom ka iyan, mga iyan na sa from the nagta-thrive siya sa seabed? Sige sir. Actually sir po Habang sa pinakahababaw na parte. Okay. Opo. So mismo pag-aabot-abot na ito kang tubig dagat, pwede na po diyan magtubo ang seagrass and seaweeds. Hanggang duman po sa may parteng sabitan na nga ni pigabot na photic zone. So pigabot po kan sunlight. mga piraang Pwede pang umabot yan sir kay mga Distansya. 100 plus na sa feet. Opo, feet. sa feet. Okay. Kasi po pwede siya magsabay with corals. Ang may corals yan, igo po kay mga seagrass. Itong and 100 seaweeds. feet nito kaya pang i-penetrate kang sunlight. Pwede pa pong abutin po ito. Kasi kung magdadive ka dyan, partner, sa dagat, maski dyan sa medyo baga kurukantil na, so sa Kantilaw. tao na. Minsan May mga mga nakatubo niyang garo mga kubo-kubo na Ayun, corals. tama, opo. Tapos dyan duman, araw kaya ng Kaya sir, structure dyan. kung saro po sa mga talaga indicator ta, gustong sabihin po sir pag may nagatubo pa ning mga seaweeds, kaya sabihin ta na po kasi si seagrasses po medyo shallow lang. Yan, talaga siya. yun. Si seaweeds po nakakaabot sa medyo hirarom. Kaya bubuga nag-iiba ang kulay niya. Harong kang brown algae, medyo pwede ta na mahilingin sa medyo irarom kasi medyo ibaba sa nasusayang chlorophyll. O ibig sabihin dahil masyado siyang nagagamit man siyang sunlight pero bako masyadong importanteng niya ito. Pwede siyang mahiling po sa medyo hirarong na parte. Pero aram mo, Sir Alex, ang medyo ako naiibog baga ako. Pag nahiling ko ang mga documentary sa ibang bansa, harap kan Japan, Iyo. grabe ang pag-ano nila, kan mga marine ninda, Opo. products Resource. ninda baga. Opo. Talagang ang government ang involved. Yes Diba, po. mass production sa preservation. Yes po.
So, kumbaga, ma-maximize nila sir Yes, ang po. pagkakanila. Iyo. Opo. Although po sir, isa sa tuyang gobyerno ay namuklat naman sa ano sir, ano yun natalaman na ano. Iya baga sir, ang indikasyon kayo ni sir, narunduan mo sir sa dating sa Benam Rice na pigapo, na Opo. ginawon Yan, oo. Philippine Philippine Rice. Rice. Big parang nararanan tanaw baga tanain ito sa mga Chinese. Big parang nararanan na sa May mga species naman, naman. Tanghaning Parang pinabayaan may talaga idea na kayo, kita no? duman. O aron na po. Opo. So bali sir, gusto sabihin na ang seaweeds, although sabi yung tanang bako siya masyadong associated siya, pero ini pong kombinasyon kandong nakulaon po yung tabang nursery ground, ano kang coral reef, nursery ground, breeding ground, and then ang iba po nagiging pagkaon pa sinda ka mga. Ang seaweeds digi Sir Alex na consume bibo bakal halit na mismo sa Albay or halit So sa di po Bicol? lang yan po. Ali lang po yan. Ano, dahil ko pa yung partner sa ibang mga lugar baga sa Mindanao, nakukulture ang seaweeds, Opo, nakukulture siya. iguana pong mga areas po. Lalo sa Cebu po. Ang Cauler pa, itong lato po. Pigaculture. Pigaculture mismo. na. Yawan lang sa mga pond areas ninda po. Opo, itong mga pigapod na porphyra, nagpapatubo naman sila. Para sa sa tahong partner no, sa Opo, Sugong, opo. pigaculture naman. Nagpapatubo naman sila. Ang iba po nasa mga laboratory, pero at least ang mass production, and then kung hilangtaan Japanese, sa mga famous na lahi sa mundo na may limag kaong seaweeds. Tanahilin nila ang nutrient value ng seaweeds. Ako partner, pag Domingo, nagbabala akong lato, maski sa 50 pesos. Ako di ako minsan para kaon na to. Tapos sabi ko baka mas humababa pa ako baga. Harap ba? Joke. Sa bilog na Pilipinas, sir, yaw sa Sige. PowerPoint, may around 1,065 kitang sa bilog na Pilipinas po yan. Na-identify po ang mga scientists sa Nasa- UP. nasa po? ano yan? Nasa Slide power, mo? Opo, nasa duman po sa latest na PowerPoint. Iya, sunod Opo. yan ano. So nakaagi pa po. So, nakaagi. Sige pa, sunod-sunod pa. Aha. So bali may around 1,065. Ang nahilingta po sa Lagunoy Gold ay nasa 54 sa out of 1,000. So 1,000. 106, 1,000. Mga 5% lang po ang nakuha. Oh, pero dakulang bagay na yun. Dakulang no? bagay na Dakulang po. bagay na Although, pag isasabing siguro dahil pa po nabibilog sa Laguni Gold. Malay mo ikaw sa Albay Gold, sa Masbate, sa Yun. Gunsol. Tamas dakol po duman actually digi sa parteng Sorsogon Bay. Ano po, ng mga red algae dakol dyan. Kaya po siguro mas magayon pa na nahiling may ang project na pwedeng gibuhod sa bilog na Bicol region na. Ano ang talagang target na naman. Kahit pa paano may mga publications na kita sir na sa hali sa ibang universities, pero Bicol region talaga dahil pa nasusuy-suy kung saan talagang dapat magayon magkaigwa pa mas Baka maganda. ini Sir Alex, may mga dagdag pa dyan na species, ano? Opo. May posibilidad Lalo pa, no? na sir ng Bicol region baga is a peninsula no. Yes. Napalibutan talaga niya Yes, sa no. dagat. Tama ka dyan, partner. Sa Katanduanis lang sir, very Yes. dynamic. Iyo, yan, iyo. ano, mga ganun dyan. So bali po, kami sa Tabaco, may pigde-develop na kami sir ng mga publication materials ng mga araw kayo. Someday sana magluwas na sa ko yung libro para sa Laguna Gold. Ang mas bati pa lang, Sir Alex, kumusta ang biodiversity nila po abot Magayon man sir, actually magayon man lalo di sa Acid Gulf. Sa parteng ano na po ini, although medyo south na po ini, sa Balyo na po kung part na kaya nasa parte ng Mindanao. Ay ano, Visayas area. na po ini. So bali po dakol man diyan po ang mga ano. Although talagang sabi kulang ang sa tuyang mga pag-iriba para adalan ang resources kang ano. Sir Alex, in general, ano ang overall assessment nindo kang condition kasi ito yung mga corals and mga seagrasses and seaweeds nasa ano ini, nasa delikadong states ini o daiman or Mga and then magayon after ang that, hypothesis, and after eh. that ano ang short term and long term interventions na pwede tang maghibo. Sa dagdag ko, partner, ano ang pwedeng gibon kang komunidad kan mga Yes. LGUs na nakasakop Sige dyan? po. Dinagdagan mi lalo. Iyo, mga magayon. Matitibay sa tuya. Actually, sir, ang daing ibang ano ang findings per kang mga ano ta sa Bicol University sa lalo sa Tabaco declining po ang stage. Oh my God. Declining po. From Makamundong fishes, ano. from corals, from seagrasses and seaweeds po. They po sir kinag-increase. Okay. Nahiling may as time passes, lalo po sa Laguna Gulf, emphasize na talaga ni Sir, tadako leading studies, sa almost nearly 3 decades po, sa seaweeds pa lang. Grabe ang May binabasa. percentage equivalent tabi dyan, Sir Alex, or may
ko quantitative na equivalent kung pirang percentage ang nag-decline sa tuya. Igwa po kita ang data, sir. Although, magiging assignment ko na lang po siguro. Pero declining. Declining po talaga. So ano sir ang short term, long term na intervention? Nahihiling mo po Yes po, sir. Magayunan iyan na hapot. Ang pinaka long term po siguro is protection. protection. Yes po, protection. Kasi Kasi given na araw na po sa nakailang condition ta, kay po ta protektaran. Ano po, sa satuyang mga local executives, importante yung po na sabihin ta na ano kita sa welfare kan tao, pero at the same time sabay taman po so pagprotect welfare kang dagat. Kung kaya sa tuyang mga recursos naturales po sa dagat. Ano po, anong mga paagi pwede pong kung may magayon na areas iprotekta, pwedeng saro sa mga pinakamagayon is marine protected area. Saro po yan. Protected Although area. apektado po ka ng mga ang livelihood kan tao, pero po kung sawi yung tang mapag-aadalan ta kay Maray kung paano ta nga tawang ki alternative livelihood sila, opo, pwede pong maano pa yan, pwede pong masolusyonan. Pero ang magayon po na long term kay ni sir na dahil pag protektado, siyempre data po may hero sa mga stock dyan kang sira, invertebrates. Dahil man po iyan matago sa na dyan, sir. Totoo. Pipiga po na spillover effect. Pag dakol sinda dyan, malipat sinda. Pwede tanang dakupon sinda doon. Yes. Kasi nakaluwas na ngaya ka mo sa pigapod na zone which is protected. Saro po yan, sir. O kaya kung dahil taman ngaya kakayanon, sabayan ta, pwede ta pang ngayang pwedeng iprotekta at the same time pwede tama na isabay so pigapod na revenue. Pwede man baga sir maging ecotourism man Yun, ang lugar. livelihood. At the same time may mga nagmamanage, pwede maging ecotourism. So day po, gusto sabihin sa ecotourism kaya sir, igong dynamic harmony si tao din sa environment na tama. pigoprotektaran ta at the same time nag-enjoy sa tao. Yes. Basta ngaya pag nag-dive ngaya ka mo din ito pag tamaan si coral. Maggamit lang ngaya kita kay bottom glass duman sa bangka. Hilingon ta na lang. Mabayad sa mga tao. Tangani pong mailing ninda pati mga sa educational po bagay na sa Yun, mga elementary and high school ng mga ano ta. Mapahiling ta araw kay ng corals na didisalbay. So, kung ini mapahaloy ta, may mga kakaunong pa sa mga masunod na henerasyon. Ano po? So, very essential po ang involvement kan tao. Information dissemination, sir. Sa Yes, pa po iyo po. yan. Totoo yan. So, Tama. kaya Kaminsan po ang publiko, ang community, sarong community, kung di siya na informaran kung ano ang impact ang sa Yes pigigibo, po. muna niya tama sana. Yes po. Kaya ining programa nito, Pasaunta nga ining pasaunta nga ining corals sa igong sira sa laog. Yes, po. tama. So long-term effect kayo. Oo. Saka maliban sa information dissemination, so awareness partner. Oo. Kaya Tapos intervention ka ng Yes, authority. Yes Intervention. po. Kaya ang ini pong programang ini sample ining radio program na ini nakulaan po ining tabang ano po bako sa mga po sa nag-aaradal pati po sa mga ordinaryong mga kababayan ta na yaon masana po sa aron nagdadangog at least po makakatabang. Pero Sir Alex, arog ka ini. Kamo baga, kompleto kamo nagda-dive kamo sa Eraro. Kung ano nga video kamo, pilitang ma-feature. Yes, sir. Kaya mahiling talaga ninda. Another assignment ko. ano sir ang coral bleaching? Yes, Example. sir. Ano ang Iyo. matabang corals o anong Opo, sir. tanahiling talaga ang tao nakaka-relate sila. Yes, po. Ay ini pala ng Irarom Kandaga. Opo, sir. Opo. So, bali po, igwa kita kayan kay mga documentary. Yes, alam ko sir, igwa ka mo kayo. Assignment na po. So, sana makabalik gira ready di sir. Magayon na mga, may mga masunod pang mga ano. Actually, may waso lang ang topic. Kailang hindi na po Yung kita sa very siglas. limited na lang kita Limited po. lang kita sa... So, ano pa po kita? Di na po kasiguro kita sa sa tanganin baka sa limited time tangin. Sa sir, ano? Alawig pa 4 minutes. 4 minutes pa. Maduma na siguro ako. Ay, alat ka. Sa PowerPoint na po, pailing ta na lang na by the way, si seagrasses, saro sa pig-emphasize ka ini, pigapod na forgotten resources ini sir sa bilog na mundo. Forgotten. Forgotten. Sabi kang United Nalingawan na Nations, no? yan po. Uh-huh. United Nations Environment Program, forgotten sa sir. Kasi, una sa nakaya-kayan,
maski paturuntungan mo ang Mm. mga Pero seagrasses. baliwala sila ngayon, no? Baliwala. Maski kita baga sad-sad ta sa bangka ta sa baybayon, Mm. taday kitang marayin ngayon docking area. Mm. Pero eventually po nagbabawas po ini, nakakaraot po Iyo, ini. totoo. So, pero kung may mga designated areas lang po kita siguro, hayaan ta. O kaya sabihin ta na pong maski magkuhamang kita sa inda, pero bako po sa sobra-sobra. So siguro, Tama. kahit pa paano Balanse po, lang, ano? makakabalanse po. Ano? Oo. Dahil taman iwasan, dahil taman maano po na mga ipo ang tao kipagkao. Actually sir, sa mga ang TC Bagan Tabaco Campus, kahit narurumduman ko itong San Miguel Bay, Yun. ko kita din ng fish sanctuary Opo. na talagang dakula, very positive ang naging Ay, impact. siguro po ito sir na San Miguel Island. San po. Miguel Ah, Island. San Miguel Ayun. Bay kayo duman sa taas. Oo. Apa. Si San Miguel Island is part po yan kan Tabaco City. Ano po? Yaw na duman sa ano. Yung barangay sa Gurong, duman po nakalocate sa Marine Protected Area ng Tabaco. So, during that time with Sir Plutz Nieves, by the way, hello Sir Plutz. Yeah. And then, yun na nga po, si the late Dr. Suleiman, nagiribosin na po ang panahon ng mga paagi para maging protected area ito. And then, na-recognize po ni, I think, thrice or twice, ang pigapod na best managed reef. Iyo. Around 1998 Yes po. sir. Iyo sir Alex kasi ako nagparasurat ako kaya. Nag-interview kita sa Sir Soliman. Kang panahon. Ano po, sir? Doon naman ako sa Indo sa Opo. Tabaco ito. Best managed reef po ini kang panahon. Although Yes. pighiling may nagbabalik-balik kami na sa iling ko bako na po yung sa dating siguro o kaya marine protected area at siyempre po may transition na kang and then so inhabitants dakol naman. Pero sana po may ibalik manggiraray kang mga sa toyang mga executives. Ay nako, aram mo Sir Alex, minaluwas na kulang ang oras. Yung nga ni. Dakulang pa ko pero dakulang pa ko na partner. Pirang sinda, di ba may schedule sinda partner? Pero every perang sinda second Wednesday. Every gari kami sa third Third Wednesday. Third Wednesday. Hindi man. Second Wednesday tama. Second Wednesday. May schedule so, talaga. Yan sir, dahil may schedule na kamo. Yun na i-prepare tan. Ang gagayon na po kang TVN. Tayo kita ning video, Iyo kita po, ning opo, sa mga- TV na opo, nakakapaano kita ning nahihiling visuals. nila, opo. Yan, tangan Anyway, may kulang lang po ako ni na 1 minute na lang. Sige, sa sige. mangroves Sige po. Anyway, so sa mangroves sana si mangroves ang simple yun masana iyo po inis so mga kakahuyan sa Yan, dagat. bakawan. Iya, Mga mga bakawan bakawan. po bagay ni. Oh, so salt tolerant po siya kaya po siya natutubo diyan sa dagat. Dakul po manggiraray ang importansya kay ini dahil si mangrove po ay natural protection ta po. Yes, barriers. Barrier po ini. Mga storm surge yun. Storm surge, piga po na natural barrier kang sa mga daluyong naan. Ano po? Ang mud crab, sir. Yan. Yaon. Yaon dyan. Hanit. Di ba? So, yan sa mga paborito siguro ni Dasar Paborito. Kailang ingat lang. Oo, ingat lang. Pero ini po si mud crab ay diyan po ini uganin po makamundo ta dahil ako naman po kani ang nakakarout or threat dahil i-convert ta into Yan. fish pond or kaya tigukuha ta dahil kang panahon pigigibong uring. Yun, bakawan. Opo. Kaya po, ini po nagiging nursery ground man ini kang mga sir. Yes. So talagang interconnected po. Sa last slide ko nga ni po, sabi digdi, the power of tree, sa last slide ta po, sir. The power of tree, gusto sabihin si mangroves, seagrass, and corals are together. They Yeah. provide Power of protection and yung combination nitong duwa lang ay kulang pero pagtulo na ang nag-iribahan. Sabi nga ni Three Musketeers. Much better. Talagang much grabe po ang may tataong services sa tao, sa ecosystem, sa ekonomiya, sa gabos po Kaya po kung ang lugar ta igo kaining tulong ini masurte kita. Yan, tama. Proteksyonan ta po. Ay, nako, sige. Dakol sa kutang pwede pang ihapon. Bago ni masunod na episodes para Ayun, problema dakol pa, partner. hanggang Madive na po kita sa Oo. madive kita sa pusod Sa kan iba dagat. pa, sa iba pa. Kadarahon kita na ni Sir Alex, ni Dr. Alex Kamaya. Iyo po. Sige partner, tayo nabot kita ng Ayun, oras. partner, sa Sige. pangarangkan sa mga pag-irib dyan sa Bicol University, hasa sa masunod na Miyerkules kan sa tuyang programa, ini po si Edgar Barameda. Ako po naman ang pag-iriban diri sa programa kami duwan ni partner Professor Seth de Madera. Salamat po. Salamat sa tuyang guest mo niyan na aldaw na inini Merkules. Marinaw po sa Induga Boss.
Sa indong nadangog ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad iyo ang sa tuyang bida. Hanggang sa masunod na Miyerkules, sa Giraray, ini ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa Sambayanang Albayano.